toh, Nengboi koma gatou tange. Wow! Nengboi koma gatou tange. Wow! Kona hi kin chat pha lou va. State dang a, Kangpokpi langa kona hung hi ve ma ho hi ga ve ve. Kangpokpi ex Manipur, former Manipur Kukiland a kona. Hung hi ve ma ho. Kona hung ve ve ve. Hoila kona tukum hi Karbi Anglong a hi. Tukum hi na Nagaland mi jong Manipur mi jong sau sa ba chu lim kila pi ho. Kukiland ho. Sorry, sei khial ji. Ka fans ho, ka fans ho. So atam jin Nagaland mi jong na kidang. Ei support ho. Ei ngai ho, ei support ho, he ma ho, he ve avin. Mai, ei ngai pen pa, ei ho kama dinga tu mi. Guys, viewers hon ve vo chi tuni, Chavang Kut na kimuto uvin, cho jong hi, ta uvin haya hoi thei jat pona, bag ma kisem ho na, hoi thei dan. Ga ve vo. Ta cameraman a kaman pa ho, Kukiland Saikul, ex Manipur Kukiland Saikul ho. Ai, ai. Ngin chat lou pia. Haobem. Manja Union apat Haobem. Ma Saikul ho ni tai, nang jong. Victor in na ko ve. Nagaland Molvom ho. Tu sung hi district level. Chavang Kut Karbi Anglong a bou hi vang Nagaland mi jong kamu sau sa ve. Manipur mi jong ma le le, poi jan jong lim ikila pi ho sa Manipur mi, mi thum mi le. Sorry, Manipur kani ti ji ve to. Kukiland ti dan tai na tu. Kukiland no ati chu. Ka sei khel ji chu. Ex Manipur ti ta Kukiland na ho mi thum mi nga lang tai kamu hi kidang e. Kum dang a chu state dang ho kamu ji lou Chavang Kut na tu ku ban kamu sau sa Nagaland ho ahi. Ni sei ma chu Kukiland lang ho ahi na. Kidang kasa e tukum hi nu, anop nang chom kasa mo mo ne tukum. Hei, hei. Kimuto kipa me na. Pa. Troll bol te na. Anu. Amai la bo ko hoi chu, ya ka ko. Viewers ho, guys, ma ho hi ai le, Chavang Kut na kimuto uvin, mo ga na ga chi na ya. Ama nang Saikul ni tai. Ama hi Saikul hi ex Manipur Kukiland Saikul ho ama jong nang na. Ama Molvom. Tuni hi, keiho gam Karbi Anglong district level Chavang Kut ma kimuto hi, guys. Dan bang bang jing nge state dang ho ta ga kimuto chu. Kidang nge. YouTuber tam hai, Boya Khongsai. Boya Khongsai. Kali ka kimu lou. Chavang Kut banner hi ga ve vo. Khu hi banner. Tukum Karbi Anglong district level Chavang Kut na ka banner ho hi ga ve vo. Khatvei pula ga bol pi o. Vai a. Na ga dom sang jep le chun. Kati mo wan sa jep le chun. Chi lo. Ai, ke. Ga dom sang in lang na kon chu ga kun sa jep te. Ga dom bol jep te. Patang. Ma hoi sei ba chu Saikul lang hoi o ma ni chu. You lift me up so I can stand with you. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up more than I can be. Wow! Raise me up so I can stand on mountain. Khu hi leva si hin, alak lheh jingin, golang nunga hon lim kilah pipi jeng uvin. And through the celebration of this Chavang Kut, I wish the Kuki community a prosperous year ahead. And as we look forward to empower ourselves through culture. Aboi e, boi e. Pu J Robert and Pu Lalse. Ave ano lang ve ano. Oi. Ave ta chutia. Chairman and Secretary. Oi, chutia. Lang, lang sabi chutia. Pu J Kipgen. Nale. his colleagues. Chule abani President and General Secretary Kuki National Assembly Karbi Anglong. Hibanga program nom che, bini nga pam langa kiding di ham na. Tuni ra tailou, adang phat um talou. Tua ahile 2025 November 1st bou nga kidiu tai tujan kichai le. Na ilou hai mo. Tua hin, ajou vai sei bangin, Golhang, Boigin, Molkhang. Golhang in a boy, sorry. Pa Boigin, Molkhang. Hello guys, viewers, tua next Nagaland, Mao a kona hi Manja Cultural Group. Karbi Anglong district level Chavang Kut na hung jao hi tu hi. Nagaland lang mi jong tamtah hungin, teng le Kukiland ti tham, ex Manipur ti tham hung tamtah hung uvin na, na chu Kangpokpi lang ho lim kil chai uvin, Motbung lang, Sisipur lang ho lim kil chai uvin. Anom mong mong e tu kum hi Karbi Anglong nga bou hi vang a hi state dang dang ga hung hi anom chom, anom chom lha jing e, Molvom ho jong kamu in hung in lim jong kakila uvin ta mai mo hi ma vo. Phaipijang ho jong kakila uvin, Athibung ho jong kakila uvin, Nagaland lang mi jong hung tami guys tuni viewers ho anom anom e. Manipur lang chu, Kukiland lang chu ti ahile, Churachandpur, Motbung, Kangpokpi, Saikul, jat chu hung e. Mi vang chu themcha cha bou hi in na jong le. Gam dang dang hung jat kahin sei e. Bye, chan chu e. Aboi e, aboi e. Budget umlou hi jeh chun souvenir hi. Hiche ki Choi, choi. Ama hi Karbi Anglong a famous YouTuber hi. Okay. Wasi, patah mi sei ngai to hi na. Wan to sot yung ngai ya, kum melo ong nal ta ta na. Bol ngai he, mo. Okay. Tu, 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 tu. Lang hi, ka len mo, mo hin pon hi jong le no, lam ni ha ka hin pon te na. La sa hi ka lai ni don pian ma la na, jong le no, na tin mo, mo, mo. Okay, ken kan sa ding ma hung lam le na. Ibon sa mi lam che te. Salam vet no ma cho. Okay, please. Ama phone choi la sa cho. Ama phone choi he. Choi la. Choi, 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 choi. Hola, chi. Okay. Hello, check. As. Are. Jatam la a, lunglai koi pen, ka lungset pen, ka pen, ka cha chom, china vang, ka lungset ngai na. Ka lungset na, ngai ja cha tia, ka hi ho te, ngai ja pi a, ka lungset na, ka gel ding vang, mun him ding vang, ka khut sa hi, ka tong chin ta, ka lungset na, ken jong a ha vang, sei ding e. Ka lungsetna, kelkho louva, ka lungkan to, be tema, ka da kuva, ta la phon, eina ka phon te. Ka lungsetna, ei ja cha tia, ka hin ko te, ei ja pi a. Vahsi chitai, vahsi chitai. Choi, choi. Ama hi Karbi Anglong a famous YouTuber ahi. Okay. Vahsi, phatah mi sei ngai to ahi na. Lo ni to sot jing ngai a, comment lo nal ta ta na. Bol ngai he, mo. Okay. Tu, tu a sio la, ma pe. Lang hi, ka talent mo, lang hi pon hi jong le, no, lam ni ha ka hin pon te na. La sa hi ka lai ni jong pian ma la na, jong le, no, na tin mo, mo, mo. Okay, kan sa ding ma hung lam le na. Ibon sa mi lam che te. Salam vet no ma chu. Okay, please. Ama phone chu la sa chu. Ama phone chu he. Choi la. Choi, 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 choi. Hola, ti. Okay. Choi, choi. Ama hi Karbi Anglong a famous YouTuber ahi. Okay. Vahsi, phatah mi sei ngai to ahi na. Lo ni to sot jing ngai a, comment lo nal ta ta na. Bol ngai he, mo. Okay. Tu, tu a sio la, ma pe. Lang hi, ka talent mo, lang hi pon hi jong le, no, lam ni ha ka hin pon te na. La sa hi ka lai ni jong pian ma la na, jong le, no, na tin mo, mo, mo. Okay, kan sa ding ma hung lam le na. Ibon sa mi lam che te. Salam vet no ma chu. Okay, please. Ama phone chu la sa chu. Ama phone chu he. Hello, check. As. Are. Jatam lah a, lunglai koi pen, ka lungset pen, ka lungset pen, ka cha chom, china vang, ka lungset ngai na. Ka lungset na, ngai ja cha tia, ka hin ho pi, ngai ja pi a, ka lungset na, ka na a, ka gel ding vang, mun him ding vang, ka khut sa hi, ka tong chin ta, ka lungset dan, in jong a ha vang, sei ding e. Ka lungsetna, kelkho lou va, ka lungkan to, be te ma, ka da ku va, ta la phon, ei na ka kon te. Ka lungsetna, ei sa cha tia, ka hin ko te, ei sa pi a, ka lungsetna, ka gel ding va, him ding va, ka khut sa hin, ka tong chin ta, ka lungset dan, ken jong a ha va, sei in e. Mercy, mercy. Lumla lumlou, valang vatlou, ahing amala, athi amala, lungset ding la, lungset ding la, ka lungset ngai nu. Ka lungset a, ka cha cha tia, ka hin ho te, ka ja pi a, ka lungset a, ka na a, ka gel ding va, ko thim thim a, ka khut sa hi. Vasi chi tai, vasi chi tai. Ka lungset a, kin jong a ha va. Ko na hi kin chat pha lou va. State dang a, Kangpokpi langa kona hung hi ve ma ho hi ga ve ve. Kukiland a pat na. Kangpokpi ex Manipur, former Manipur Kukiland a kona. Hung hi ve. Ma ho. Ko lang hung ve ve ve. Hoila kona tukum hi Karbi Anglong a hi. Tukum hi na Nagaland mi ong Manipur mi ong sau sa ba chu lim kila pi ho. Kukiland ho. Sorry. Sei hial ji. Ka fans ho, ka fans ho. So atam jin Nagaland mi ong na kidang. Ei support ho. Ei ngai lo, ei support lo, he ma ho, he ve avin. Mai, ei ngai pen pa, ei ho kama dinga tu mi. Guys, viewers hon ve vo chi tuni, Chavang Kut na kimuto uvin, cho jong hi, ta uvin ha ya hoi thei jat pon a, bek ma kisem hon a, hoi thei dan. Ka ve vo. Ta cameraman a kaman pa ho, Kukiland Saikul, ex Manipur Kukiland Saikul ho. Ai, ai. Ngin chat lou pia. Haobem. Manja Union apat Haobem. Ma Saikul ho ni tai, nang jong. Victor in na ko ve. Nagaland Molvom ho. Tu sung hi district level. Chavang Kut Karbi Anglong a boi vang Nagaland mi jong kamu sau sa ve. Manipur mi jong ma le le poi jan jong lim ei kila pi ho sa Manipur mi, mi thum mi le. Sorry, Manipur kani ti ji ve to. Nagaland. Kukiland ti dan tai na tu. Kukiland no ati chu. Ka sei khel ji chu. Ex Manipur ti ta Kukiland na ho mi thum mi nga lang tai kamu he kidang e. Kum dang a chu state dang ho kamu ji lo Chavang Kut na tu ku ban kamu sau sa Nagaland ho ahi. Ni sei ma chu Kukiland lang ho ahi na. Kidang ka sei tu kum hi nu, anop nang chom ka sa mo mo nge tu kum. Hei, hei. Kimu to kipa me na. Pa. Troll bol te na. Anung. Amai la bo ka hoi hi chu, ya ka hoi. Viewers ho, guys, amaho hi ahile, Chavang Kut a kimuto uvin, mu ga na ga che na ya mu. Ama nang Saikul ni tai. Ama hi Saikul hi ex Manipur Kukiland Saikul ho ama jong nang na. Ama Molvom. Tuni hi keiho gam Karbi Anglong district level Chavang Kut ma kimuto hi, guys. Jan bang bang jing nge sit dang ho ta ga kimuto chu. Kidang nge. YouTuber Champhai Boya Khongsai. Boya Khongsai. Kali ka kimu lou. Chavang Kut banner hi ga be vo. Khu hi banner. Tukum Karbi Anglong district level Chavang Kut na ka banner ho hi ga be vo. Ave pulai ga bol tiu. Vaya. Na ga dong sang jep le chun. Kati mo wan sa jep le chun. Chi lo. Ai, ke. Ga dong sang in lang na kon chu ga kun sa jep le. Ya. Ga dong bol jep te. Patang. Ma hoi sei ba chu Saikul lang hoi, o ma ni chu.